אונז האלט מיר דא דף ג' עמוד ב' אינמיטן די עמוד, און מ'האלט אינמיטן אזא conversation. די נושא דא איז אז מ'פרעגט סתירות, רבא האט געפרעגט פארשידענע סתירות פון די סוגיות דא, און די לעצטע איז געווען א הלכה פון רב. so לאמיר עס זאגן אין א האלבע מינוט ווייל מ'גייט גיין בערך שפעטער גייט מען אביסל צוריק קומען דערצו. whatever. אבער מ'דארף ענדיגן די דאס ווייל ס'איז דא א ריזיגע היינטיגע בלאט. so לאמיר גיין. די די נעכטן האבן מיר געזען, פשוט צו recap ן וואס מ'האט נעכטן געזען. אז ס'איז דא א קאנצעפט פון, so אונז ווייס מיר, אונז האבן מיר established אז א קרבן דארף מען שעכטן לשמה. אזוי אזוי דארף מען, מ'דארף שעכטן א קרבן לשמה. וואס איז אויב מ'שעכט א קרבן שלא לשמה? איז יעמאלט איז ווענדט זיך וועלכע קרבן, it's regardless וועט זיין problematic, ווייל regardless לא עלה לבעלים משום חובה, די שאלה צו איז פסול אדער נישט, עס ווענדט זיך חטאת און א קרבן פסח versus אלע אנדערע קרבנות, דאס הייסט שינוי קודש, דאס מיינט אז לאמיר זאגן איך האב אינזין ביי א קרבן א עולה האב איך האב איך אינזין א חטאת אדער חטאת א עולה אדער vice versa, זאגט די גמרא זאגט רב, ווען איז א פראבלעם א חטאת שלא לשמה ווען דו האסט אינזין א חטאת לשם עולה, אבער אויב דו האסט אינזין א חטאת לשם חולין איז נישט קיין פראבלעם, איי לכאורה איז א קל וחומר, right? מה דאך חטאת לשם עולה איז א פראבלעם, מה דאך חטאת לשם חולין זאל זיכער זיין א פראבלעם, גמרא ניין, דמינה מחריב בה, דלא מינה לא מחריב בה. פיין, איז דאס זאגט די גמרא אזוי, דלא מינה לא מחריב בה, זעהסט ביי טומאה אויב דו האסט א כלי חרס וואס האט אין דעם א אייזערנע כלי וואס דאס איז לא מינה, און די הלכה איז אז די אז אז די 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 אייזערנע כלי איז גענוג מחריב בה צו destroy ען די status פון טומאה וואס קומט פון די כלי חרס, פשט אזוי, אז דו לייגסט אריין א טומאה אין א כלי חרס ווערט אלע די contents אסור, טמא, אבער אויב דו האסט א כלי אין די כלי איז די inner די עסן וואס לאמיר זאגן איז אין די inner כלי גייט נישט טמא ווערן, פארוואס? ווייל תוכו ולא תוך תוכו. יעצט דאס איז נישט נאר meaning אזוי, די barrier וואס ווערט created דורך די צווייטע כלי מוז נישט זיין דווקא די מינה, אפילו די לא מינה, למשל כלי שטף, איז אויך מחריב בה. ס'איז א קשיא אויף די קאנצעפט וואס מ'האט געזען, דאס איז געווען די נושא פון די נעכטיגע דף. פיין. איז וואס האבן מיר געזען? וואס איז די תירוץ פון די גמרא? די תירוץ פון די גמרא איז אז דאס איז נישט לא מינה, לא מינה איז א מחיצה, מינה איז any כלי, any כלי איז הייסט מינה, לא מינה איז אזויווי א מחיצה. דאס איז וואס מען האט נעכטן געזען, איז א מחלוקת רבי אליעזר און חכמים, די תירוץ טאקע נאר לויט חכמים, לויט רבי אליעזר דארף מען צוקומען צו אנדערע תירוץ, זייער סוכות איז און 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 יא, פיין. רבי יוסף בר אמי רמי שינוי קודש ושינוי בעלים. רבי יוסף בר אמי פרעגט א סתירה צווישן שינוי קודש און שינוי בעלים. און משנה ענטפערט א תירוץ. again, וואס מיינט שינוי קודש? עולה לשם חטאת. וואס מיינט שינוי בעלים? שינוי בעלים מיינט אז א כהן ווען ער ברענגט א קרבן דארף ער אינזין האבן צו cover ען דיין קרבן. יוסף, יענקל ברענגט א קרבן חטאת, איז איך שעכט די קרבן און איך האב אינזין צו שעכטן די קרבן פאר יענקל פארן אייבערשטן, פאר א חטאת. יעצט, וואס איז אויב ער טראכט נישט פאר יענקל ער טראכט פאר משה? דאך איז עס א פסול, ס'איז איינע פון די מחשבות, again, ס'איז אזוי ווי, ס'איז אזוי ווי לשמה, ס'וועט זיך ווענדן, אין אלע קרבנות וועט עס זיין כשר און לא עלה לבעלים משום חובה, און פסח און חטאת איז עס garbage. איז זאגט די גמרא, so מ'גייט דא פרעגן א סתירה צווישן שינוי קודש און שינוי בעלים, און מ'זאל מ'וועט ענטפערן אויף דעם. מי אמר רב, חטאת ששחטו לשם חטאת כשרה, לשם עולה פסולה. אלמא, דלאו מינה, מחריב בה. אז דו זעהסט אויב איינער שעכט א א א חטאת לשם עולה, וואס דאס איז לאו מינה, יעצט נעכטן האבן מיר געזאגט אין די דף אז דאס איז מינה, ווייל versus חולין איז עולה מינה פון חטאת ווייל זיי ביידע זענען קדשים. אבער אין קדשים אליין איז א חטאת און א עולה זענען צוויי אנדערע מינים. so אויב איינער שעכט א חטאת לשם עולה וואס דאס איז לאו מינה, דאס איז א פראבלעם. לאו מינה איז מחריב בה, א פארקערטע סברא ווי נעכטן. לאו מינה איז מחריב בה. okay. און די מינה איז לא מחריב בה. אויב אזוי וואלט אויסגעקומען אז די מינה איז לא מחריב בה. ואמר רב, חטאת ששחטו על מי שמחויב חטאת, פסולה. על מי שמחויב עולה, כשרה. כשרה. אלמא דבר מינה מחריב בה, דלאו מינה לא מחריב בה. די הלכה איז אזוי, ווען איך שעכט א חטאת לשם חטאת, okay, איך שעכט א חטאת לשם חטאת, דאס איז דאס איז די idea. יעצט איז אזוי, וואס מיינט א חטאת שלא לשמה? מען נעמט דא צוויי אידן, און איינער איז מחויב חטאת, און די אנדערע איז נישט מחויב חטאת. Okay, מ'גייט דא נעמען דריי מענטשן. ראובן, שמעון און לוי. Okay, ראובן ברענגט א קרבן. נאכדעם איז דא א כהן. דער כהן קומט, און אזוי. שמעון, ראובן און שמעון דארפן ביידע ברענגען א חטאת. לוי ברענגט א עולה. Theoretically, יא, whatever. איז יעצט אזוי. די הלכה איז אז יעצט קומט אזוי. די כהן קומט און ער שעכט ראובן'ס חטאת פאר שמעון. יא שמעון דארף אויך ברענגען א חטאת. און דער כהן שעכט ראובן'ס חטאת, וואס דאס דארף זיין איינע פון די זעקס מחשבות וואס מען האט געזען אין די נעכטענדיגע בלאט, בלאט פריער, איז לשם בעלים. און ער, וואס ער האט געטון איז אנשטאט אינזין האבן פאר ראובן האט ער אינזין געהאט פאר שמעון. איז דאס א חטאת שלא לשמה, ווייל ער האט אינזין געהאט דא א שינוי בעלים, איז דאס א פראבלעם, דאס איז נישט גוט, דאס איז פסול. אבער וואס איז אויב ער האט געשאכטן די חטאת לשם לוי? איז דעמאלטס איז עס נישט פסול. פארוואס? ווייל לוי בכלל נישט מחיוב חטאת. דו קענסט נישט ברענגען א חטאת, ס'קליקט נישט, ס' reject עס, יא, דו שיקסט עס לשם, אויב, פשט איז אזוי, אויב דער אנדערע מענטש איז אויכעט מחיוב א חטאת, איז דעמאלטס ער איז receptive כאילו צו די חטאת, איז דעמאלטס create עס א שלא לשמה, ווייל דעמאלטס דער חטאת איז, again, מ'רעדט דא ווען מ'שעכט א חטאת לשם חטאת. מ'שעכט דא א חטאת לשם חטאת, איז בעצם דער חטאת דארף מען שעכטן לשם חטאת פאר ראובן. אויב דו האסט געשאכטן פאר שמעון וואס איז אויך מחיוב א חטאת, און שמעון איז receptive צו חטאת וואס ער איז מחיוב א חטאת, איז דעמאלטס איז פסול ווייל דאס איז א עכטע שינוי בעלים. אבער אויב מ'האט אינזין געהאט לוי וואס איז ניטאמאל מחיוב א חטאת, איז לוי reject עס ווייל לוי דארף נישט קיין חטאת. און דעמאלטס די הלכה איז אז ס'איז כשר. ס'איז כשר אינגאנצן. ס'איז נישטא קיין שינוי בעלים בכלל. פאר ראובן. ווייל ווייל די מחשבה פון שלא לשמה, ניין שמעון איז נישט נוגע בכלל, ווי קומט אריין שמעון דא? שמעון איז נישט נוגע, ניין ווייל ס'איז ראובן'ס קרבן, ס'איז ראובן'ס קרבן, און דו האסט אינזין געהאט לשם חטאת, so לשם השם, לשם די part איז גוט, און נאר דו האסט אינזין געהאט לשם, אויב דו האסט אינזין לשם לוי שמעון וואס איז מחיוב א חטאת, האסטו קאלע געלייגט, לכאורה ווייל דמינו מחריב בה. אויב דו האסט אינזין פאר לוי וואס איז נישט מחיוב א חטאת בכלל, און מאכט עס נישט קאלע לכאורה ווייל די לאו מינו לא מחריב בה. איז דאס א סתירה צו וואס מ'האט געזען א מינוט צוריק? ווייל א מינוט צוריק האט מען געזען אז א חטאת ששחט לשם עולה איז א פראבלעם. יא, ווייל ס'איז שלא לשמה. איז נאכאמאל, א עולה, וואס איז אנדערש שינוי קודש און שינוי בעלים? דאס פרעגט ער. פארוואס א חטאת לשם חטאת? לשם חטאת איז גוט. פארוואס א חטאת לשם עולה הייסט שלא לשמה? ס'הייסט יא שלא לשמה. א חטאת לכאורה, לכאורה איז די שאלה אזוי, מחשבת עולה כלפי די אייבערשטער איז א פראבלעם? יא, דאס איז שלא לשמה, לא יו, גארנישט, אפילו נישט נאר בלבן של חובה, ס'איז גארנישט. יעצט, so עולה, אפילו ס'איז לאו מינה, איז עס מחריב בה. איז אויב אזוי, פארוואס ווען איך מאך, ווען די קודש איז אין פלאץ, נאר איך טויש די בעלים און איך האב אינזין לשם חטאת פאר איינעם וואס איז מחיוב א עולה, איז שינוי בעלים הייסט עס נישט. so ווען דו שעכסט א חטאת לשם עולה, איז מחריב בה. ווען דו שעכסט א חטאת לשם חטאת פאר איינעם וואס איז מחיוב א עולה, איז ביי שינוי בעלים איז די לאו מינה לא מחריב בה. וואס איז פשט? איז עולה מינה אדער נישט? meaning, עולה איז נישט מינה, אבער איז שינוי צו עפעס וואס איז נישט מינה א פראבלעם אדער נישט? דאס איז די סתירה. ומשני, התם בשחט אותה לחטאת אמר רחמנא והרי חטאת לשם חטאת נשחטה. אז שטייט אותה לחטאת, דארף מען שעכטן לשם חטאת. און דאס איז טאקע געשאכטן געווארן לשם חטאת. און און ווילאנג ס'איז נישט געווארן געשאכטן געווארן לשם חטאת איז עס א פראבלעם. און וועגן דעם א חטאת לשם עולה איז א פראבלעם. אבער הכא וכיפר עליו כתיב עליו ולא על חברו, חברו דומיא דידיה, שמחויב כפרה כמותו. שטייט, ווי ווייסט מען שינוי בעלים? שינוי בעלים איז א פראבלעם ווייל שטייט וכיפר עליו הכהן. אז די כהן איז נישט נאר גענוג ער זאל ברענגען א חטאת אויפן מזבח, ער דארף ברענגען די חטאת אויפן מזבח עליו. יעצט עליו מיינט דווקא אויף אים נישט אויף א צווייטן, אבער ווען מען זאגט דווקא אים נישט אויף א צווייטן זאגט מען ווען די ביידע זענען אין איין פרשה, חברו דומיא דידיה, מה הוא מחיוב חטאת, אף חברו מחיוב חטאת, אין אנדערע ווערטער, ווען גייט זיין א פראבלעם פון עליו, ווען גייט זיין א פראבלעם אז ס'איז נישט עליו, ווען יענער איז דומיא דידיה, אבער לאמיר זאגן ווען דו שעכסט, בעצם דאס גייט צוריק אביסל אזוי ווי מ'האט געשמועסט נעכטן, ווען דו שעכסט, מען רעדט פון שינוי בעלים, כ'וועל דיך פרעגן א שאלה, יא, ווען מ'שעכט שינוי בעלים, איז דא א הלכה אז מ'דארף ברענגען לשם ראובן, וואס איז אויב דו שעכסט א קרבן און דו זאגסט אז די בעלים איז א קאץ? וואס איז דעמאלטס? איז קען איך הערן איינער זאגט עפעס איז נישט נוגע בכלל, ווען האסט מיך געגעבן א אנדערע מענטש, א אנדערע מענטש איז א פראבלעם, ווייל דעמאלטס האסטו געברענגט אנשטאטס ראובן האסטו געברענגט פאר שמעון, אבער אויב אנשטאטס ראובן האסטו געברענגט פאר די לופט, די לופט איז נישט קיין זאך, און ממילא בנוגע שינוי בעלים רעדט מען נישט בנוגע לשמה, מען רעדט בנוגע די לשמה פון שינוי בעלים, איז דאס איז נישט קיין פראבלעם, א אנדערע מענטש, אזוי ווי דו פארשטייסט אז ס'דארף זיין א אנדערע מענטש זאל create ן א פראבלעם, זאגט די גמרא עס דארף זיין א מענטש וואס איז מחיוב חטאת, אויב דו מאכסט א שינוי בעלים פאר איינער וואס איז נישט מחיוב חטאת, איז דלא מינא, ס'איז נישט נוגע, ס'איז בכלל נישט אין די סוגיא, עליו חברו דמי די, מה הוא מחיוב חטאת אף חברו מחיוב חטאת, אבער אויב דו האסט גע'שחט'ן די קרבן בכלל נישט לשם חטאת, האסטו נישט געברענגט א חטאת. א חטאת דארף זיין לשם חטאת. ס'גייט מיך נישט אן וואס די אנדערע מחשבה איז, אביסל ס'איז ענדליך צו מיר געשמועסט נעכטן, אז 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 מ'דארף דאס establish ן אלס אלס א חטאת. און בקיצור, און אויב דו האסט אינזין לשם עולה, איז עס נישט קיין חטאת. פיין. גיימיר. דאס איז די ערשטע שמועס. רב חביבי רמי, שינוי בעלים אתוך תוכו משנה. ער פרעגט שינוי בעלים, so נעכטן האבן מיר געפרעגט פון שינוי קודש אויף תוך תוכו, און היינט גיימיר פרעגן די זעלבע קשיא אויף שינוי בעלים בתוך תוכו. אז וואס? מי אמר רב חטאת ששחטה על מי שמחויב חטאת, פסולה, על מי שמחויב עולה, כשרה, אלמא. דמינה מחריב בה, לאו מינה לא מחריב בה. יא, אויב דו האסט אינזין צו ברענגען א חטאת, לשם חטאת, לשם שמעון, דאס איז א פראבלעם, ווייל שמעון איז מחויב א חטאת. אבער לשם לשם לוי איז נישט קיין פראבלעם, פארוואס? ווייל די לאו מינה לא מחריב בה, לוי איז נישט מחויב חטאת, ער איז נישט receptive צו א חטאת בכלל, און ממילא איז נישטא קיין שינוי בעלים פאר איינער וואס איז נישט מחויב חטאת. דאס איז די הלכה וואס מען האט יעצט געזען, והתניא, תוכו ולא תוך תוכו, אפילו כלי שטף מציל, זעסטו אז אפילו לאו מינה איז אויכעט מחריב בה, ווייל דאס איז א כלי שטף, דאס איז נישט קיין כלי חרס, ס'איז לא מינה, און אפילו אויך איז עס מציל, דאס מיינט אז ס'איז מחריב די טומאה, אויב אזוי זעסטו אז לאו מינה איז אויך מחריב, אזוי די גמרא ביסט גערעכט, אבער ס'איז א גזירת הכתוב, לעולם על פי סברה, די סברה זאגט ווייטער אז נאר מינה איז מחריב און לא מינה לא מחריב, און וועגן דעם סברה'דיג וואלט טאקע א כלי שטף נישט מציל געווען מפני הטומאה, ווייל ס'איז לא מינה. נאר, ס'איז א גזירת הכתוב. תוכו, ארבעה תוכו כתיבי, שטייט פיר מאל תוכו, שטייט נישט עכט, שטייט צוויי מאל, נאר ס'שטייט תוך, so מ'דרש'נט די תוך און מ'דרש'נט די ו' פון תוכו, איז תוך, תוכו, תוך תוכו. חד לגופיה, דיך צו זאגן אז טומאה ביי כלי חרס איז מטמא בתוכו. וחד לגזירה שווה, און אנדערע איז א גזירה שווה אז מטמא בשרץ אויך. חד תוכו של זה ולא תוכו של אחר, אז נאר כלי חרס איז מטמא בתוכו און נישט א כלי שטף מטמא בתוכו. און אידך, תוכו ולא תוך תוכו אפילו כלי שטף מציל. און די אנדערע איז, אבער בנוגע מציל זיין מיט מפני הטומאה, איז דאס אפילו א כלי שטף אויכעט. פיין, איז א גזירת הכתוב. איז דאס איז בעצם די נעכטנדיגע דף, און מיר גייען ווייטער. וואס האסטו געזאגט יואלי? ניין ניין ניין, צוויי, לאמיר קלאר מאכן. ניין, איז אזוי, תוכו ולא תוך תוכו, איז די לעצטע צוויי תוכו, איז איינס איז אז די דין אז דו לייגסט אריין א טומאה אין א כלי, ווען אפילו ס'רירט נישט אן די כלי, איז עס מטמא די contents פון די כלי, דאס איז נאר ביי כלי חרס און נישט ביי כלי שטף. אבער אויב דו האסט א כלי חרס מיט א טויטע salamander, און אין די כלי חרס איז דא א קליינע באטעלע, וואס איז געמאכט פון פלעסטיק, וואס איז נישט קיין כלי חרס, איז דעמאלטס גייט עס יא מציל זיין. דאס איז די לעצטע, דאס איז די פערדע לימוד. אז ס'איז מציל. Beautiful. So אונז רעד מיר, גייען מיר, היינט, די גאנצע בלאט היינט איז לימודים. Okay, plain לימודים. וויאזוי ווייס איך די הלכה, יענע הלכה, מיר דרייען די פסוקים ביז, יא. ביז we'll figure it out, פחות או יותר. So די שאלה איז אזוי. וויאזוי ווייסט מען אז מען דארף האבן לשמה? So אונז גייען מיר שוין דא צוויי טעג, און אונז האבן אויסגעפונען א נייע זאך, און דאס איז אז קדשים דארף ווערן גע'שחט'ן און processed, נישט נאר גע'שחט'ן, processed לשמה. א קרבן דארף זיין לשמה. וואס מיינט לשמה? ס'איז דא זעקס מחשבות included אין לשמה. לשם השם, לשם די קרבן וואס איז געמאכט פאר, לשם די בעלים, לשם אישים, לשם ריח, לשם ניחוח, פיין. So, ווען אונז רעדן מיר פון לשמה, פשוט פאר מען גייט ווייטער, איז דא פיר central עבודות וואס דארט איז לשמה מעכב. שחיטה, על הסדר איז עס שחיטה, קבלה, הולכה, און זריקת הדם. דאס זענען די די דאס. יעצט ווען מ'וועט זען, די שמועס פון די גמרא איז אז מ'גייט טרעפן א מקור ביי איינעם פון זיי, און נאכדעם גייט די גמרא פרעגן פארוואס קען איך נישט ארויסלערנען פון דאס אויף יענעם. So, מ'קען שוין יעצט זאגן, אלע פון די פיר זאכן זענען unique. און וועגן דעם, אויב ס'וואלט נאר געשטאנען לשמה, ביי איינער פון זיי וואלסטו געזאגט, לאמיר אנהייבן backwards, זריקת הדם, זריקת הדם איז א קרבן. יא, דאס וועט מען זען דורכאויס קדשים, זריקת הדם איז אלעס, די דם איז מכפר, די גאנצע קרבן איז בעצם די זריקת הדם. so וועגן דעם זריקת הדם איז פשוט אויב ס'וואלט געשטאנען לשמה נאר דארט, איז פארשטייסטו פארוואס, ווייל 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 דאס איז די מכפר. פיין. יעצט שחיטה און שחיטה און זריקה, ביידע פון זיי צוזאמען, זיי זענען די איינציגסטע צוויי עבודות וואס אויב מ'טוט עס אינדערויסן פון די בית המקדש איז מען חייב כרת, שחיטה חוץ. שעכסט א קרבן, פיין. יעצט זיי האבן יעדע זאך האט א קולא אויכעט, יא? אזוי אין די לימודים, right? so שחיטה האט א מעלה on the one hand אז מ'איז חייב שחיטה חוץ, on the other hand א זר איז אויך קען אויך שעכטן. יעצט הולכה, מצד אחד איז א unnecessary עבודה בכלל, ווייל דו קענסט שעכטן technically אויף די מזבח, יא? so הולכה גיימיר ווערן stuck טאקע, פארוואס איז דא, פיין, לאמיר גיין הולכה דאס. קבלה איז קבלה, וואס זענען די מעלות אין די דאס פון קבלה? מען דארף זען אין די גמרא, איך געדענק שוין נישט. אז ס'דארף זיין בצפון. ס'דארף זיין בצפון. ביי קדשי קדשים דארף עס זיין בצפון. okay. אין זריקה האט מען געזען איז די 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 כאילו די צד קל פון זיי, דאס וועט מען זען אין די גמרא, איך געדענק נישט. בקיצור, יעדע זאך האט א צד קל און א צד חמור somewhat. און די גמרא גייט פרעגן וואס די מקור פאר יעדע זאך און פארוואס מ'קען נישט ארויסלערנען איינער פון צווייטן. so מ'גייט אביסל מישן, פשוט כאפן וואס דא גייט קומען יעצט. זאגט די גמרא אזוי. מנא לן מיהא זביחה לשמה? וויאזוי ווייסטו אז מ'דארף שעכטן א קרבן לשמה דאמר קרא ואם זבח שלמים קרבנו? פון דא לערן איך שתהא זביחה לשם שלמים. וואס הייסט ואם זבח שלמים קרבנו? ואם שלמים קרבנו. ואם זבח שלמים קרבנו מיינט מ'דארף עס שעכטן לשם שלמים. זאגט די גמרא ודילמא היינו שמיה. ווער זאגט אז ס'מיינט צו זאגן מ'זאל שעכטן לשם שלמים? אפשר מיינט זבח שלמים די נאמען פון די קרבן איז א זבח שלמים. וויאזוי הייסט די קרבן? א שלמים, right? אזוי מיינסטו? ניין. ס'הייסט זבח שלמים, אין לשון המקרא. און ממילא קענסטו נישט זאגן זבח שלמים אויב זבחו לשם שלמים, ניין. זבח שלמים מיינט, דאס איז די נאמען פון די קרבן, זאגט די גמרא ניין, מדכתיב המקריב את דם השלמים, הזורק את דם השלמים, ולא כתיב זבח, והכא כתיב זבח, אה, שמע מינה, איז דאס איז נישט די נאמען פון די קרבן, איז אויב אזוי די נאמען איז שלמים, איז וואס שטייט דא זבח? שתהא זביחה לשם שלמים, זאגט די גמרא אשכח זביחה, שאר עבודות מנלן, וכי תימא לילף מזביחה, מען לערנט ארויס אלע אנדערע עבודות דהיינו קבלה הולכה זריקה, לערנט מען ארויס פון זביחה אז ס'דארף אויך זיין לשמה, איך זאג ס'איז נישט fair, ווייל מה לזביחה שכן נפסלת שלא אוכלים בפסח, אז די הלכה איז אז איינער וואס שעכט א קרבן פסח על מנת אז מ'גייט עס נישט עסן איז עס פסול. אזוי לערנט מען ארויס מסכת פסחים. so, הער, ס'איז נישט, ס'טשעקט אלע boxes פון לשמה. ס'איז דא א אנדערע מחשבה. מחשבה דא איז אז איך שעכט עס און די קרבן גייט מען נישט עסן. און די הלכה איז אז די קרבן איז פסול. אויב דו האסט די זעלבע מחשבה ביי שלמים גייט קיינעם נישט אן, טו וואס דו ווילסט, knock yourself out. אבער א פסח איז מעכב די שחיטה, איז עס נאר ביי שחיטה. אויב דו שפריצט א בלוט א פסח ביינאכט מען גייט עס נישט עסן גייט עס קיינעם אויך נישט אן. אויב מען שעכט תכוסו על השה איש לפי אכלו תכוסו, דאס מיינט אז תכוסו איז כאילו שעכטן, אז מען דארף עס אז מען דארף עס שעכטן פאר די אכלו, אויב דו האסט עס געשאכטן על מנת שלא לאכלו איז עס פסול. איז זעה איך אז שחיטה איז א sensitive עבודה, ווייל ער קען פאטשקענען ביי פסחים ער קען פסל'ען, איז דאס איז נאר ביי שחיטה, ס'איז נישט ביי קבלה און ביי זריקה. איז אויב אזוי קענסטו נישט ארויסלערנען פון שחיטה. אלא אמר קרא, המקריב את דם השלמים, שתהא קבלה לשם שלמים. המקריב את דם השלמים, און דאס איז דאס אין די פסוקים מיינט עס קבלה, ווייל ווייל דאס איז די נעקסטע עבודה וואס שטייט נאך שחיטה, איז וועגן דעם איז אז ס'דארף זיין לשם שלמים. זאגט די גמרא ולכתוב רחמנא בקבלה ונילף שחיטה מנין, איז אויב דו האסט א פסוק פאר קבלה, איז אויב אזוי וואס דארף מען האבן דעם זבח שלמים? ווער פטור פון די זבח שלמים און גיי קבלה. יא, לערן ארויס שחיטה פון קבלה, זאגט די גמרא, ניין, ולכתוב רחמנא בקבלה ונילף שחיטה מנין, משכן ומפרך מה לקבלה שכן פסולה בזר. קבלה איז מעכב א כהן, שחיטה איז נישט מעכב א כהן, און ממילא וואלסטו געזאגט אז דו ווייסט פארוואס, דו ווייסט פארוואס קבלה דארף לשמה, קבלה דארף לשמה ווייל ער דארף א כהן, אבער שחיטה וואס דארף נישט קיין כהן איז אפשר אויכעט זאל נישט דארפן לשמה. זאגט די גמרא אשכח ש אויף איין, איז האמיר צוויי פסוקים, איין פסוק פאר שלמים, I'm sorry, ביידע זענען ביי שלמים, די גילוי פון די פסוק זענען ביידע ביי שלמים, איין פסוק איז זבח שלמים אז עס דארף זיין לשם שלמים, און די אנדערע פסוק איז אז די שחיטה דארף זיין לשם שלמים, און די אנדערע פסוק איז ביי קבלה והמקריב את השלמים, הכהן המקריב את השלמים, אז די קבלה דארף זיין לשם שלמים, איך דארף האבן ביי ביידע, ווייל שחיטה האט א חומרא אז ביי פסח פסל'ט די שחיטה, קבלה איז דווקא כהונה דארף איך האבן די צוויי, זאגט די גמרא okay, so די תורה מגלה ביי צוויי פון זיי, איז אשכחן שחיטה וקבלה זריקה מנלן, וכי תימא לילף מהני, עסטו זאגן אז מ'לערנט ארויס. שחיטה פון פון עסן וועלן זאגן אז מען לערנט ארויס זריקה פון קבלה און שחיטה, וכי תימא לילף מה למעלה אנדערש קיין טון איז צפון. וישנם בחטאות הפנימיות. so די צוויי האבן א, אברהם מאיר צינד אן די air conditioning please, אז די צוויי האבן א חומרא, אז וואס? אז ביי א קרבן וואס דארף האבן צפון, דאס מיינט א עולה, א חטאת, א אשם, וואס זיי זענען דארפן האבן צפון, דארף מען שעכטן און מקבל זיין די בלוט אויף צפון. אבער שפריצן די בלוט, מען שפריצט נישט אויף צפון, מען קען שפריצן אויף any זייט פון די מזבח וואס דו ווילסט. איז אויב אזוי, איז איז פיין, איז אפשר א קרבן וואס דארף האבן צפון, און אויך א קרבן וואס איז דא די עבודה across the board ביי יעדע קרבן, נישט דא קיין קרבן וואס מען ברענגט אין די בית המקדש וואס איז נישט דא די צוויי עבודות. נישט דא אזא זאך. יעדע קרבן דארף מען סיי שעכטן און סיי מקבל זיין די בלוט. שפריצן איז לאו דווקא, ס'איז דא קרבנות וואס מען שפריצט נישט, מען שמירט, ס'קומט יום כיפור יעצט, אויף די קרונות אויף די מזבח, מען שפריצט מיט די פינגער אויף די אין די בין הבדים, אויף די פרוכת. so די צוויי עבודות, שחיטה און קבלה, איז דא ביי יעדע קרבן אין די בית המקדש across the board. A, דאס הייסט חטאת ב, דאס איז די צווייטע זאך, דאס איז B. A איז אז ס'איז מיט בצפון, איז אפשר וועגן דעם זענען זיי unique, און זיי דארפן אויך האבן לשמה. מה שאין כן זריקה, וואס נישט, אפשר דאס דארף נישט זיין לשמה. אלא אמר קרא, הזורק את דם השלמים, שתהא זריקה לשם שלמים. זאגט די גמרא, אויב אזוי, דו האסט א עקסטערע פסוק פאר זריקה, ולכתוב רחמנא בזריקה ולילף מינה, זאל מען ארויסלערנען די אנדערע עבודות פון זריקה. זאגט די גמרא משום זריקה למפרש, וועגן מה לזריקה שכן חייב עליה זר מיתה, אויב א זר שפריצט די בלוט, איז ער מחויב מיתה. אויב א זר שעכט א קרבן איז סתם כשר. אויב א זר איז מקבל די דם וואס ער טאר נישט טון, האט ער געטון אן עבירה, באקומט נישט קיין מיתה פאר דעם. מיתה טוט באקומט ער פאר זריקה. עס קען זיין דווקא זריקה וואס ער האט מיתה וועגן דעם איז דארף מען האבן לשמה. פיין. איז אשכון כולי הולכה מנלן. יעצט האב איך א עקסטערע פסוק פאר שחיטה, א עקסטערע פסוק פאר קבלה, און א עקסטערע פסוק פאר זריקה, און איך ווייס אז איך קען נישט לערנען קיינער פון איינעם דעם צווייטן. הולכה, וואס איז מיט הולכה? וכי תימא לילף מכולהו, מ'לערנט עס ארויס פון אלע דריי, מה לקידוש כאן עבודה שאי אפשר לבטלה, תאמר בהולכה שאי אפשר לבטלה, איז די אנדערע עבודות זענען necessary עבודות, דו מוזט שעכטן, דו מוזט מקבל זיין די בלוט און דו מוזט שפריצן די בלוט, אבער הולכה, דו קענסט technically שעכטן אויף די מזבח, so אויב אזוי איז הולכה איז א unnecessary עבודה. איז וואס דארף מען, איז אויב אזוי, קענסט נישט ארויס לערנען הולכה פון זיי. אלא אמר קרא והקריב את הכל המזבח והוא ממש זו הולכת אברים לכבש. והקריב מיינט הולכה, אזוי ווי מ'זעט ביי די אברים, ותניא והקריב אזוי קבלת הדם. און איז והקריב האבן מיר געזען א מינוט צוריק מיינט קבלת הדם. יעצט, ואפק, פארוואס האט די פסוק געשריבן די מצוה פון קבלת הדם אויף א אופן פון הקריב? וואס מיינט והקריב האבן מיר געזען הולכה, די ווארט הקריב איז טייטש הולכה. יעצט וואו, אונז האבן געזען א מינוט צוריק אז והקריבו בני אהרן מיינט די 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 קבלה, איז די תורה שרייבט קבלה בלשון הולכה, פארוואס? איז לכאורה אונז צו לאזן וויסן, ואפיק רחמנא בלשון הולכה למימרא דהולכה לא תפקא מכלל קבלה, פשט איז אז הולכה און קבלה זענען interconnected, די תורה נוצט איין ווארט פאר ביידע פון זיי, דאס איז והקריב, און דאס מיינט סיי הולכה און סיי קבלה, און אזוי ווי ס'שטייט א פסוק וואס וואס דארט ווייס איך אז קבלה והקריבו בני אהרן והקריב את דם השלמים, אז דאס מיינט אז די קבלה דארף זיין לשמה, איז די זעלבע והקריב מיינט אויך הולכה, איז הולכה און קבלה קומען צוזאמען. okay, so מיר זעמער דא יעצט איז אז ס'איז דא א מחש א קרבן דארף ווערן גע'שחט'ן, קבלה, הולכה, זריקה לשמה. ווי ווייס איך? יעדער האט א עקסטערע פסוק. meaning, ס'דא א פסוק פאר זביחה, ס'דא א פסוק פאר קבלה מיט הולכה איין פסוק, און נאכדעם איז דא א פסוק פאר זריקה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. די גמרא okay, beautiful. so ווייס איך אז אלע די דאזיגע קרבנות דארפן ווערן גע'שחט'ן לשם די קרבן. חטאת לשם חטאת, עולה לשם עולה, meaning מ'דארף שעכטן א חטאת לשם חטאת, מ'דארף מקבל זיין א חטאת לשם חטאת, מ'דארף מוליך זיין א חטאת לשם חטאת, און מ'דארף שפריצן א חטאת לשם חטאת. דאס הייסט שינוי קודש. דאס הייסט נישט שינוי קודש, דאס הייסט מחשבת בקודש. נו, אשכח שינוי קודש, שינוי בעלים מנלן. ווי ווייסט מען שינוי בעלים אויכעט? וואס מיינט שינוי בעלים? אז דו דארפסט שעכטן יואלי'ס חטאת פאר יואלי, און און לייבי'ס חטאת פאר לייבי. ווי שטייט דאס? דאס הייסט שינוי בעלים. און אויב דו האסט געטראכט יואלי'ס חטאת פאר שמעון, דאס איז א פראבלעם. ווי ווייסט מען דאס? אמר ר' פנחס בריה דרב אמי אמר קרא, ובשר זבח תודת שלמיו. זבח תודת שלמיו. זייער א funny פסוק. שתהא, וואס מיינט עס? שתהא זביחה לשם תודה. בשר זבח תודת, שתהא זביחה לשם תודה. וואס ווען נישט נעמען ארויס די ווארט זבח. איז אזוי, וואס מיינט דאס? אז מען דארף שעכטן א תודה לשם תודה. דאס אז מען דארף שעכטן א תודה לשם תודה ווייס איך שוין. דאס האב איך established פון ועם זבח שלמים קרבנו. אז שתהא זביחה לשם שלמים. איז אם אינו ענין לשינוי קודש, פארוואס די נפקא ליה מהותא מ'האט שוין ארויסגעלערנט on top פון די עמוד, איז תנאי ענין לשינוי בעלים. גמרא, I'm sorry, דאס איז נישט vacant. דו assume סט אז די בשר זבח תודה שלמיו איז vacant, ס'איז נישט, ס'איז occupied, מען דארף, מען נוצט עס פאר עפעס, והאי לא הכי דאתא, הא מיבעי ליה, מען דארף עס האבן פאר עפעס אנדערש, לכדתניא, ובשר זבח תודה שלמיו, אבא חנן אומר משום רבי אליעזר, בא ללמד, ס'קומט אונז אויסלערנען אז תודה ששחטו לשם שלמים איז כשרה, אבער שלמים ששחטו לשם תודה פסולה. אז א א תודה וואס מען שעכט לשם שלמים איז כשר, אבער א שלמים וואס מען שעכט לשם תודה איז ביידע זענען קדשים קלים, און ביידע זענען נישט, meaning ביידע זענען אין די category פון אלו שלא עלו בעלים משום חובה, יא פון די ערשטע זאך אין די משנה, אז כל הזבחים ששחטו שלא לשמן זענען כשר, אלו שלא עלו בעלים משום חובה. so וואס ס'מיינט זאגן פסולה איז אויב איז עלו בעלים משום חובה אדער נישט. די פשט אז די הלכה איז אז אויב דו ברענגסט א תודה לשם שלמים איז עס עלו בעלים משום חובה. אבער אויב דו ברענגסט א שלמים משום תודה איז עס נישט עלו בעלים משום חובה. דאס איז די קשיא פארוואס? פארוואס זאל א תודה לשם שלמים, ס'איז 200 קרבנות, ס'איז שינוי קודש, פארוואס עפעס זאל זיין עלו בעלים משום חובה? ווייל דא שטייט די פסוק אם בשר זבח תודת שלמיו, די תורה רופט די תודה א שלמים, איז פון דעם זעסטו אז אויב דו שעכסט א תודה און דו האסט א זון לשם שלמים, איז עס איז נישט קיין שינוי קודש, ווייל די תורה רופט אויך א תודה א שלמים. איז אויב אזוי, פיין, דאס קומט דיך די פסוק זאגן א חידוש, אז אין די משנה וואס אונז האבן געזען אז כל הזבחים שנמשכו שלא לשמן כשרים אלא שלא בעלים שם חובה, איז דא יוצא מן הכלל פון דער כלל. און דאס איז א תודה לשם שלמים. מה הפרש בין זה לזה? תודה קרוי שלמים, מה שלמים קרוי תודה. איז אויב אזוי, איז די זבח תודה שלמיו און נישט עקסטער פאר דיך צו זאגן אם אינו ענין לשינוי קודש און אינו ענין לשינוי בעלים. זאגט די גמרא, פיין, איז ביסט גערעכט, זאגט גמרא, אנן, מזבח קאמינא. אז אונז לערנען עס ארויס פון זבח תודת, זבח תודת, מען לערנט ארויס פון זבח תודת. און נישט פון און נישט פון שלומיו. פשט תודה שלומיו. so דו קענסט ארויס לערנען פשט אזוי, דא שטייט אזוי, אם זבח תודת שלמיו. so פון תודת שלמיו לערנט ער טאקע ארויס אז תודת שלמיו מיינט איין זאך. so, דו נוץ יענע part פון די פסוק. אונז רוקט מען זיך אריין אין די ערשטע האלב פון די פסוק, אם זבח תודת שלמיו. וואס מיינט זבח תודת שלמיו? אז דער תודת שלמיו whatever איז, I don't care, דאס איז טיטין, אבער whatever דו טוסט מיט זבח שלמיו, דאס דארף זיין זבח לשם תודת שלמיו. אה, איז דאס א איבעריגע ווארט, דאס מיינט זבח. איז די זבח דארף זיין לשם תודת שלמיו. דאס מיינט אז ס'דארף זיין לשם א קרבן, לשם די שינוי קודש. אם אינו לשינוי קודש, אינו לשינוי בעלים. וואס? דו קאווערסט די שלמה. דו האסט מיך שוין געזאגט אז תודה שלמיו מיינט אז א תודה לשם שלמים איז okay. אבער איך בין busy מיט די שטאפל פון די פסוק. שטייט זבח תודה שלמיו, שטייט זבח לשם תודה שלמיו. פארוואס דארף א זבח זיין לשם תודה שלמיו? לשמה. לשמה שטייט שוין ביי שלמים. אם אינו ענין לשינוי קודש, תנאי ענין לשינוי בעלים, אז דארף זיין לשם די בעלים אויך, נישט נאר לשם די קרבן. ווי זעט מען עס דא? זאגט מיר ואכתי מיבעי ליה, און ס'איז אויך נישט vacant. מ'דארף עס האבן מחטאת ואשם. מנין? תלמוד לומר זבח. אז א חטאת ואשם, אה. שטייט דארט אז א תודת זבח תודת שלמיו מעג מען נאר עסן ליום ולילה עד חצות, basically אדער whatever, ליום ולילה. וויאזוי ווייסט מען אז דאס איז נישט נאר unique צו א תודה און אויך א חטאת און א אשם איז אויך נאר נאכל ליום ולילה אזוי ווי מען גייט באלד זאגן אין איזה מקומו. וויאזוי ווייסט מען דאס? מען לערנט עס ארויס פון זבח. okay, איז יעצט די גאנצע פסוק נישט איבעריג. זבח דארף איך האבן צו זאגן אז א חטאת און א אשם איז אויך נאכל ליום ולילה. תודה שלמיו דארף איך צו זאגן אז אויב מ'איז מקריב א תודה לשם שלמים איז עס כשר, איז דער פסוק נישט איבעריג, קענסטו נישט ארויסלערנען דא שינוי קודש. זאגט די גמרא, אם כן נכתוב קרא ובשר תודת שלמיו זבח, וואלט געדארפט שטיין ובשר תודת שלמיו זבח, מאי זבח תודת שלמיו, שמע מינה תרתי אז די זבח דארף זיין לשם תודת שלמים. פיין, איז קומט אויס, אונז האמיר א מקור אז שחיטה דארף זיין לשם בעלים. יעצט אונז האבן נישט קיין פסוק לשם בעלים, אונז האבן עכט נאך א פסוק, אונז האבן צוויי פסוקים פאר שינוי קודש, נאר איינער פון זיי איז דאך איבעריג, מ'דארף נישט האבן קיין צוויי פסוקים פאר די זעלבע זאך, אם איינער איז לשינוי קודש, שני לשינוי בעלים, אז שחיטה דארף זיין לשם די בעלים. נו, אז שכן זביחה, שאר עבודות מנא לן וכי, תלמוד לילה פון זביחה, מעלה זביחה, שכן פוסל שלא יאכל לשם פסח, בפסח. איז מ'קען דאך גארנישט ארויסלערנען פון שחיטה. נאמרה, זאגט די גמרא, נאמרה זביחה בשינוי קודש. so מ'לערנט עס נישט ארויס פון שחיטה ביי שינוי בעלים. די גמרא געזאגט אזוי, עסטו זאגן וויאזוי ווייסטו אז קבלה דארף זיין לשם בעלים? וועסטו עס ארויסלערנען פון שחיטה לשם בעלים? קענסטו נישט, ווייל קען זיין שחיטה דארף זיין לשם בעלים ווייל אזוי ווי ביי פסח, שחיטה איז unique, יא שחיטה, מחשבת שחיטה שלא לשם אוכלים פסל'ט ביי פסח. איז קענסט נישט ארויסלערנען שחיטה אויף קבלה. זאג מיר okay forget it, scratch it, איך גיי נישט ארויסלערנען שחיטה אויף קבלה. איך גיי ארויסלערנען די package פון שינוי קודש צו די package פון שינוי בעלים. איך גיי זאגן אזוי, אזוי ווי ביי שינוי קודש האסטו געזען אז די שחיטה איז מעכב, און ווען די כלל איז אז ווען מען דארף האבן שחיטה לשמה דארף מען אויכעט האבן קבלה הולכה און זריקה לשמה, אזוי אויך אויב די תורה מיך מגלה אז שינוי בעלים דארף איך האבן שחיטה לשמה, שחיטה לשם בעלים, איז דאס מיינט איז גיי איך ארויסלערנען פון שינוי קודש אז אויב די תורה מגלה ביי שחיטה איז קומט אויך די גאנצע package, איז קומט אויך אז קבלה און הולכה און זריקה דארף אויך זיין לשם בעלים. זאגט די גמרא, איז זאגט די גמרא אזוי, נאמרה זביחה בשינוי קודש, ונאמרה זביחה בשינוי בעלים. גייט מען מאכן א גזירה שווה, מה זביחה האמורה בשינוי קודש, לא חלקת בין זביחה לשאר עבודות אז אלעס דארף זיין לשמה, איז אף זביחה האמורה בשינוי בעלים לא תחלק בין זביחה לשאר עבודות. זאג מיר איכא למיפרך, מ'קען אפפרעגן די גזירה שווה. וועגן מה לשינוי קודש, שכן פסולה בגופו, וישנה בארבע עבודות, וישנה לאחר מיתה, וישנה בציבור כביחיד. ס'דא פיר מעלות וואס איז דא ביי ביי שינוי קודש איז נישט דא ביי שינוי בעלים. ווייל שינוי קודש איז דא אזוי. ערשטנס, ס'איז פסולה בגופו. ס'איז אין די עצם בהמה, ס'איז נישט בנוגע די בעלים. די בעלים איז א עקסטערע entity. ס'רעדט וועגן די בהמה, so קען זיין דארט טאקע איז אלעס מער מעכב. ס'איז דא ביי אלע עבודות, שינוי, חטא, א עולה לשם עולה דארף מען טון ביי אלע עבודות. א א שם בעלים איז נאר דא ביי שחיטה און ביי זריקת הדם, ס'נישט דא ביי די אנדערע צוויי עבודות. מ'דארף נישט מקבל זיין די בלוט לשם יענקל. איז אויב אזוי איז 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 קען זיין דווקא קודש וואס איז טאקע דא ביי פיר עבודות דארף זיין לשמה. עפעס דארף נישט זיין מיט די פיר עבודות דארף זיין לשמה. שני בעל. ישנו לאחר מיתה, א עולה לשם עולה, לאמיר זאגן די guy drop dead אינמיטן פון די די process פון די קרבן. יא? איז איינער געשטארבן. איז די קרבן קען מען ווייטער ברענגען לשם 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 קודש, מ'קען ברענגען די עולה לשם עולה, די whatever ס'איז, די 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 תודה לשם תודה, אבער לשם בעלים קענסטו שוין נישט ברענגען, right? מ'איז נישט נוגע, ס'איז שוין נישט דא. ויש נביא ציבור כביחיד, און א און שינוי קודש איז דא ביי קרבן ציבור אויך, יעדע קרבן ציבור דארפסטו ברענגען לשם די קרבן ציבור, ביי בעל אבער איז נישטא קיין בעלים דארט. right? נישטא קיין בעלים בכלל. איז ס'איז דא פיר מעלות וואס די גמרא רעכנט דא אויס, וואס איז דא ביי שינוי קודש וואס איז נישט נוגע ביי שינוי בעלים, איז אפשר דווקא ביי שינוי קודש איז דא די פיר מעלות און די תורה מקפיד אז ס'זאל זיין די גאנצע package זאל זיין לשמה, אבער שינוי בעלים ווי די תורה נישט מגלה, די תורה נאר מגלה שחיטה. נו, אפשר נאר שחיטה, נישט די אנדערע עבודות. זאג מיר by the way, איך האב געמאכט א מצב אז ס'דא פיר, ס'איז נישט אמת, ס'איז עכט נאר דא צוויי. אף גב דתרתי לאו דווקא, צוויי פון די ליסט וואס איך האב דיך יעצט געגעבן איז לאו דווקא, אבער תרתי מיהא דווקא. איז וועלכע זענען לאו דווקא? מאי שנא שינוי בעלים דלא הוה פסולה בגופו, פארוואס מחשבה בעלמא? איז פארוואס הייסט שינוי בעלים נישט א פסולה בגופו? אז אז דו טראכסט אז דער קרבן איז יענקל'ס און נישט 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 לוי'ס, איז דאס איז נישט בגופו. פארוואס נישט בגופו? ווייל ס'איז מחשבה אין קאפ. איז זאגט די גמרא okay, שינוי קודש נמי מחשבה בעלמא, שינוי קודש איז אויך א מחשבה בעלמא. okay, זאגט די גמרא, אלא דאס דאס איז מען דארף, okay fine. זאגט די גמרא, אלא כיוון דאחשבה פסלה, הכא נמי כיוון דאחשבה פסלה. זאגט די גמרא, רב פנחס בריה דמרי דאמר יש שינוי בעלים לאחר מיתה, אז ס'קען זיין אז יא דא שינוי בעלים לאחר מיתה. דאס מיינט אז אפילו יענער איז געשטארבן און איך האב אינזין יענקל לשם לוי, איז דעמאלטס דאס אויך א פראבלעם. אונז האבן געזאגט אז מ'נוצט דאס איז נישט קיין פראבלעם. יא, אונז האבן געזאגט אז איינע פון די חילוקים צווישן שינוי קודש און שינוי בעלים איז אז שינוי בעלים איז דא איז נישט דא לאחר מיתה, און שינוי קודש איז יא דא לאחר מיתה. זאגט די גמרא ס'איז נישט אמת. ס'איז דא ר' פנחס בריה דמרי וואס זאגט אז יש שינוי בעלים אויך לאחר מיתה. אבער למעשה ביסט גערעכט, צוויי האסטו אפגעפרעגט, אבער תרתי מיהא איכא למיפרך. איז אויב אזוי האט מען אפגעפרעגט די גזירה שווה, און אויב מען האט אפגעפרעגט די גזירה שווה, איז האסטו טאקע א מקור אז זביחה דארף זיין לשם בעלים. וואס איז מיט די אנדערע עבודות? דו קענסט נישט ארויסנעמען א גזירה שווה שינוי בעלים פון שינוי קודש, פארוואס? ער קען נאר פרעגט צוויי עכברים פון די פיר זאכן. אז שינוי קודש איז מער delicate ווי שינוי בעלים. איז זאגט די גמרא, אלא אמר רב אשי אמר קרא, ונרצה לו לכפר עליו, עליו, כאילו ולא על חברו. זאגט די גמרא, רבונו של עולם, ס'איז נישט וועגענד, והאי להכי דאתא, האי מיבעיא ליה לכדתניא, ונרצה לו לכפר עליו, רבי שמעון אומר, את שעליו חייב באחריותו, ואת שאינו עליו אינו חייב באחריותו. דאס מיינט אז ווען איינער זאגט הרי עלי עולה, וואס איז אויב איינער, ס'איז דא צוויי מענטשן, אדער איין מענטש האט צוויי קרבנות, איינס ער זאגט הרי עלי עולה, און איינס ער זאגט הרי זו עולה, וואס איז די חילוק? אויב ס'איז חייב באחריותו, right? אויב דער שטארבט, ס'ווערט גע'גנב'ט, whatever ס'געשעט, וויאזוי ווייס איך איז דא א חילוק? ווייל ווען ער צו עליו, עפעס וואס איז עליו, meaning עפעס איך נעם די אחריות אויף מיך, למשל הרי עלי עולה, פיין, איז דעמאלטס, דעמאלטס טראגסטו די אחריות אויף דיין responsibility, אויב נישט נישט. איז דאס שטייט אין עליו. איז עליו נישט איבעריג פאר עליו ולא על חברו, איז אויב אזוי ווי שטייט שינוי בעלים? אש עליו חבר כריסו שאינו דומה לחבר כריסו, וואו מ'רעדט איבער עבדים ממאי טעמא, קומט דאמר אולי, כמאן דתא עלי כספי דמי. די רגע דו זאגסט א ראיה אולי איז דו שלעפסט אויף דיינע פלייצעס, איז דאס גענומען responsibility. זאגט די גמרא, רב אשי בנרצה לו לכפר קאמר. איז ניין, so, עליו זאגט טאקע אויף דיינע פלייצעס, אבער לא, וואס מיינט לא? לא ולא על חברו, איז וועגן דעם איז אלע די עבודות וואס מען דארף טון דארף זיין לא ולא על חברו. מיר פיין, ס'איז נישט אלע עבודות. דאס איז זביחה און זריקה. יא, ונרצה לו שטייט ביי זריקה. נו, און וואס איז מיט קבלה מנלן? וכי תימא לילף מזביחה וזריקה, איז מעלה זביחה וזריקה, דאס מיינט שעכטן און שפריצן, שכן עבודה שחייבין עליה בחוץ. דאס זענען עבודות וואס מ'איז חייב בשחיטה חוץ, דאס איז נאר בשחיטה און זריקה. איז אויב און ממילא קענסטו נישט לערנען פון דעם אויף קבלה. אלא אמר רב אשי אתי מאיל נזיר, דכתיב ואת האיל יעשה זבח שלמים, שתהא עשייתו לשם שלמים. ומאי ענין לשון הקודש, דנפקא ליה מהתם, תנאי ענין לשון בעלים. פיין. איז אמר ליה רב אחא בריה בר אבא לרבא, אימא, אז מען קען נישט ארויסלערנען פון יעשה. okay. אונז מוז מען דא stop ן, ווייל ווייל דאס גייט נעמען אפאר מינוט. חוץ אויב מען וויל כיפערן, און ס'איז א שאד. פיין, איז אונז גיימיר דא stop ן. על כל פנים, אונז גיימיר בלייבן מיט די לימוד אבער. אונז, מ'האט אונז געפרעגט, אז אשכחן, אז שינוי בעלים, האמיר א פסוק ביי זביחה, אונז האמיר א פסוק ביי זריקה, אונז האמיר נישט קיין פסוק ווי קבלה. ווי גייט מען לערנען קבלה? ווייל ס'שטייט פון איל פון וואס? פון א איל נזיר. עס שטייט יעשה, אם אין ענין לזה, תנאי ענין לזה. גיימיר דא בלייבן.